Salam alaikum wa rahmatullah. بالنسبة l'archipel de maths première année du siècle secondaire, la page 26. Alors, donnez le signe. كما تنعرفوا على أنه أي نمبر سمحوا لي حيت الأغلبية قال لك شرح بالعربية. Alors, جميع النمبر اللي هما relatifs كنلقاو فيهم les signes plus ou bien le moins. Plus ou bien le moins. Le plus كيتسمى positif ou le moins c'est négatif. Ou chaque nombre, par exemple plus 3, عنده واحد l'opposé اللي هو moins 3. l'opposé ديالو هو moins 3. وإلا جينا ننزلوه فوق مستقيم مدرج، واحد المستقيم اللي هو مدرج une droite graduée. alors OI هاد OI الأصل 0 1. alors إلا جينا نقسموه كيكون عندنا بحال الشكل ديال لا سيمتري، بحال التماثل المركزي. عندنا هنا OI، عندنا 1، عندنا 2 3 و 4. alors هادو هما الأعداد الصحيحة أو الأعداد الموجبة، أعداد النسبية الموجبة. إذن لي نومبر غولاتيف بوزيتيف، ومن هاد الزيرو هادي اللي كتقسم لينا هما لي نومبر غولاتيف نيجاتيف. وهذا بحال تنقولوا سيميتري، هنا 1 هنا موان 1، هنا 2 هنا موان 2، هنا 3 موان 3، 4 موان 4. يعني او هو المنتصف، هو اللي تيقسم لينا هاد لي نومبر غولاتيف بوزيتيف اي لي نومبر غولاتيف نيجاتيف. الوغ لوبوزي مي المسافه مثلا ا اي بي راه نفس المسافه او ا ايكال 3، لان المسافه عمرها ما كتكون سالبه. دائما هاد لا ديستانس هادي دائما ما كتكونش سالبه. الوغ هنا لا ديستانس سي 2 اي ايسي لا ديستانس سي 2، يعني شحال بعيد على او على الصفر، نفس المسافه 2 سنتيم 2 سنتيم. اذا على بركه الله غنقاد بعض التمارين ديال الصفحه رقم 26. alors donnez le signe de chacun des nombres relatifs suivants et dire c'est les positifs ou bien négatifs. Le signe c'est plus، هذا un de plus et les positifs. moins، هذا le signe ديالو moins هو négatif. 0 ما بوزيتيف ما نيجاتيف، هاد صفر ما زائد ما ناقص. اذا الصفر ما عندوش لو سين. موان، هنا الموان نيجاتيف، تانوما نيجاتيف. 3,5 سي بوزيتيف، c'est-à-dire positif. alors exercice 2, donnez l'opposé des nombres relatifs suivants. حنا قلنا l'opposé moins c'est plus 2531. 0 ما عندوش l'opposé donc 0. plus عندنا moins 1245. هنا عطاونا moins donc plus 0,03. plus c'est moins 0,003. Pardon. alors exercice 3, dans la série des nombres suivants soulignez en rouge les nombres négatifs. En rouge les nombres négatifs. alors les nombres négatifs c'est moins 1,5 moins 2 négatif moins 4. اي واحد لقينا عنده ناقص راها négatif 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 et négatif. إذن هذا هو تمرين 3. alors dans la série des nombres suivants soulignez en rouge les nombres positifs. انا درت هذا اللون هذا اللي عندي donc positif c'est-à-dire كنلقاو بلس قدامها. alors 4 voilà plus
ولو الا ما عنديش لو سين، مثلا ما عنديش لو سين، لقيت واحد الرمز، واحد الرقم مثلا 17، راه واخا ما لقيتش هنا بلوس، الا ما لقيتش هنا بلوس راه هو في حد ذاته راه بلوس 17. الا عندنا عدد موجب وما حطوش لينا لو سين راه دائما تيكون واحد البلوس قبل منه. Alors, lire puis écrire sur la droite les abscisses des points A, B, C, D, E et F. Alors, عندنا 0, 1, moins 1, moins 2, B, moins 1,5, 0,5, alors 2, 3, 4, 5, 6. هادو هما les abscisses ديال A, B et C, D, E et F. Alors pour 6, lire puis placer sur la droite graduée les points A, B, C et D, dont les abscisses sont respectivement les opposés de. Alors respectivement, alors A c'est, on a 3, donc moins 3. Alors A c'est moins 3. 1, 2, 3. Donc A, moins 3. Alors moins 2 c'est 2. B, 1, 2. Voilà B. C'est 5. 5, c'est-à-dire moins 5. Donc 0, 1, 2, 3, 4, moins 5. Non, moins 5. Alors, D, moins 4, donc c'est 4. 2, 3 et 4. Donc, lire puis, alors A, B, C, dont les abscisses sont respectivement les opposés des nombres. لاحظتوا على ان هاد les abscisses ديال هادو les opposés des nombres moins 3, moins 2, 5 et moins 4. Précisez pour chaque point son nom et son abscisse. هادو هما les points. Alors شكرا لكم على التتبع ديالكم ديال القناة، وما تبخلوش عليا بلي لايك وبالبارطاج ديال القناة مع الأصدقاء ديالكم. غادي نحاول نكمل 7 sur une droite graduée d'origine O. Placez les points E, F, G, H, I, J d'abscisse respectivement. Alors, E, c'est moins 1,5. Voilà E. 2, c'est F. 4, c'est G. 2, 3, 4. Voilà G. 4. H, c'est moins 2. 1, moins 2. H. I, c'est moins 4. 2, 4. I, c'est moins 4. J, c'est 3. Alors voilà J. C'est 3. Alors, adouma les abscisses. Que peut-on dire des abscisses des points F et H? F et H sont opposés. 2 et moins 2 sont opposés. Alors, de celles des points G et I. G et I aussi sont opposés. إذن كما العادة ما تبخلوش عليا بلي لايك وبالبارطاج ديال القناة مع الأصدقاء ديالكم، وشكرا لكم.